twatuvugana rero amakuru yizewe urugamba ruratangiye kandi mu Karingi ariko aduyi karakubitwa nabi cyane ibyo twari tubabwiye ubu nyine kera imbone zacu ziratubwiye tayara tukiri muri studio urugamba ruratangiye ariko ngo umwanzi ko baramukorera délégation position ko baramukorera le ayo ni makuru yizewe kuvuga ngo urugamba rubyutse rutabira mu Karingi ubwo bamaze kwirikwa na aduyi wari kuri Karongejo bakagira na Nyagasani ikaba yafashije bakasubiranamo hariya kuri point 0 hari muri base yabo nyine bari mu Karingi zo urugamba rwabereye point 0 ejo point 0 president Tshisekedi yari rukanse ahemba abazalenda amafaranga menshi cyane menshi y'umurengera ngo ku kazi keza babakora ko kwica ubwoko bw'abatutsi b'abanyamurenge b'imurenge noneho bari bagirwa bari rukanga baranywa banywa inzoga nyinshi cyane barenze urugero niko guhita basubiranamo n'ingabo z'abarundi ndetse n'ingabo za FARDC bararasana karava tubibutse ko ari amadrone bari mu gutengeneza ya portatif barimo yatengeneza ya point 0 nibwo umwe yayisarakara mu bazikoresha w'umurundi n'undi w'umumercenaire ahita izamura hejuru no kwimanura no hasi ndababwiza ukuri bari bapfiriye gushira wari umunyamakuru wa Yavi Muzini Muzika Yambu kuba dukurikiranye hirya no hino impande z'isi ko ari n'abari muri Amerika, Canada, Australia, mu Bwongereza, abari muri Pays-Bas, Scandinavia, abari muri Asia, Europe, abari muri East African Community, mu Rwanda, mu Burundi, Tanzania, muri Kenya, muri Congo, Uganda, hatubyaye Murenge, hatubyaye wabo w'inamaze kuvuza inyoni zikaririmba bwiza bw'Imurenge. Guys, uyu munsi rero turi tariki 21 z'ukwezi kwa kabiri 2026 tugiye kuba viri muzingo amwe makuru abica bigacicikana muri ya misozi yiwacu kuko bisanzwe rero uri kubanga bw'ivyuma ni Joshua Entertainment naje uri kuri microphone ni Rugenza TV ndetse na mugenzi wanje Mibunda TV1 yakomeza n'ubundi yibwira bariko tubasaba gukora subscribe share na comment na like kugira ngo ibiganiro byacu bizaza bikomeza bibagire kuri kaze nakari bugwana mu yego mwaramutse bwana Rugenza mwaramutse kandi inshuti zacu zidukurikiye kuri Rugenza TV Mibunda TV na Joshua Entertainment mu gitondo cy'uno munsi turabashimiye ku bantu bose bamaze gukora subscribe turashimira abantu bari liking ibiganiro byacu turashima abatureba turashima abaduhereza courage turashima abaduhamagara turashima abaduhereza courage muri abantu beza murakarama rero kuko bisanzwe muri kino gitondo uri ku buhanga bw'ivyuma ni Joshua Entertainment naje kuri microphone ni Mibunda TV1 mwijwi rya Kagonju office nkayo nguko deka duhita twinjira mu makuru yacu tutizimbye mu magambo uyu munsi nguko bisanzwe tuzutse amahoro abahubwije mukomeze mwumva Imana n'abaho bukeye Imana n'ubudi Murenge ikomeze ibane nama amakuru yacu rero breaking news Munda yisa amakuru tosanga ku bindi binyamakuru uretse kuri Joshua Entertainment Mibunda TV1 ndetse na Rugenza TV aho nyine ni muzoza mukurikirana amakuru y'ukuri kandi yujuje ubuziranenge kandi tunabasaba gukora subscribe share na comment na like zose amakuru ya none nuko ejo urugamba rwabereye point 0 ejo point 0 president Tshisekedi yari rukanse ahemba abazalenda amafaranga menshi cyane menshi y'umurengera ngo ku kazi keza babakora ko kwica ubwoko bw'abatutsi b'abanyamurenge b'imurenge noneho bari bagirwa bari rukanga baranywa banywa inzoga nyinshi cyane barenze urugero niko guhita basubiranamo n'ingabo z'abarundi ndetse n'ingabo za FARDC bararasana karava tubibutse ko ari amadrone bari mu gutengeneza ya portatif barimo yatengeneza ya point 0 nibwo umwe yayisarakara mu bazikoresha w'umurundi n'undi w'umumercenaire ahita izamura hejuru no kwimanura no hasi ndababwiza ukuri bari bapfiriye gushira wari umunyamakuru wa Yavi Muzini Muzika yego kuvuze bwana munyamakuru habaye ejo nimugoroba rero n'ejo bundi FARDC ihemba abazalendo amafaranga menshi kuko bahaba bafasha kwica abatutsi bamaze kubahemba amafaranga menshi FARDC imererwa nabi ngo bavugane n'abarundi kuko aho bari yara kuri point 0 abarundi bafite ikayabo
nani FARDC ikagira iyabo, abazalendo n'abari bafite iyabo. Mu ikaye abazalendo noneho ngo batumiye akanyanga n'inzoga n'ishingo zirazamuka ngo bashikega barangowe ngo amare kunywa ati ubundi ni twebwe twizewe na leta. FARDC ari twekejwe na leta, mwebwe muri milisi. Abandi ati ni mwebwe milisi. Nuko ngo bavugane kabiri baba bararasanye. Ngo barasane kabiri abasirikare abarundi bakoje gutambuka ati n'izimbwa z'abamercenaires kicabazanye nabo batayemo amasasu. Bamaze kubatanga amasasu naho hakaba bari mu kuzana ibyuma n'amabombe kandi bura drone ubunyine bugura $200 $150. Noneho nakadrone bakorera gusiga isasu kakamba kiruka bakagatelegida kashika kakagira gute kakarasa. Noneho muri bya bindi bahaye barasa bahaye bateranya amadrone hakaba hari abasirikare b'abarundi barimo bateranya twa tudrone barimo n'abamercenaires. Yego Hatari kwizimbuga za FARDC nabo bazalendo ureke tubereke baba bazamuye ibibomba bitatu bama bitunganyijwe ka FARDC n'abazalendo barabarimbura bapfiriye gushira. Ayo ni amakuru y'ukuri bose. Noneho FARDC bari kubona ari uko bigenze nayo ifasha amakompora iteye mu ikaye abarundi irayitwitse. Abarundi nabo barabarashe Imana y'umurenge yandiri bizivuga ngo batafunane wao kwa wao baraye batafunyanye buri wese wamenya manzishwa wao kwa wao ya wamitafuna wao kwa wao kuko FARDC igira ibinyoma byinshi. Yego ubu kirahimba yavuga ngo ni twirwaneho ingabo z'u Rwanda no n'abanyamakuru mukora zino nkuru zose mureke kugwa muri piège y'umwanzi ibyo yikoreye wenyine yikoze mu nda y'amasengesho abantu basenze babiri Imana ngo Mana arengera yabaturutse ku itsina batangiye kugira gute kurimbura. Ngayo nguko uko niko byifashe umwanzi barahanganye karahava bonyine kwa bonyine. Utwa tuvugana mirambo ni nyinshi abasirikare bakomeye ndetse havuyemo n'abamercenaires bagera kuri 4 abandi bane nabo bagiye gusanga babo kuko nabo ngo bararenze cyane. Izo ni inkuru tugaza imbone zacu tugaza amakuru 5/5 ukuri kuzuye. Umwanzi wari wateye ejo hariya mu kuri Karongi undi atera turutse n'ubundi hariya n'ubundi mu Karingi. Uwari waturutse Karongi yaje guhura n'ibibazo ejo kuko rwari urugamba yego rukomeye cyane ariko abana b'isezerano bamusubiza inyuma nabi cyane atumva atabona ndetse n'amamayiti ntabwo bigeze bayatwara. Undi mwanzi wari ukomeye cyane ni wari waturutse n'ubundi bwana munyamakuru hariya n'ubundi aho bita za Bidego ndetse na Karingi ariko nawe bamusubiza inyuma ariko ngo bari bafite mishivuga ngo bagomba kunywera ngo icyayi ngo mu Minembwe Centre. Nubwo burara mu masha bazohava si wabo ikindi turashimira kuri Rwanda nubwo bimeze gutyo gitanga amadrone hejuru kavuga ngo hata mtuponde kama misumari hatuwezi kurudi nyuma. Musimamo ni ule duca intege gukomeza turakomeje hanyuma kurya leta maripo yavuze ngo umusirikare ku kirindi umuturage mu kazi kiwe. Ngayo nguko uko niko byifashe muri iki gitondo. Twarababwiye ngo intambara yicara ihinduka buri munota ariko tuvugana muri iki gitondo bari babyutse neza impande zose uhereye mu Rugazi ukagera mu Minembwe Centre bari babyutse neza ndetse na za Mikeke hose nta sasu rirongera ntiratangira ubu babyutse neza. Ani makuru twakomeza tuyabakurikirane 5/5 kuko twabibemereye uko byifashe. Dukomereze n'ubundi amakuru yacu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho uwo bita Rugari ni perezida w'akagara ku isi umwanzi w'ubwoko bw'abanyamurenge kandi nawe ari umunyamurenge. Abanyabyinshi buriya nitwirwana mu buryo budasanzwe nubwo kwicara inama ibitaro yavuga ngo uwo bita Rugari ngo basanze ameze nka Pilato umwe wagambaniye Yesu. Baravuga ngo ntabwo dukeneye Pilato mu bwoko bwacu bw'abanyabyinshi niko guhita bagira gute bamusipurima ku ikayise cyangwa mu gitabo
cy'abanyabyinshi Bamukurikije. kuvuga ngo baramuhagaritse jusqu'à la nouvelle ordre sinzi igihe azosabira imbabazi ariko ikiriho nuko ubundi reka nkubwire nta mpamvu yo kubana n'umuntu wabarimbura ngo mubane ku mbuga mubane mu bikorwa azoza kwicira abana namara ngo yaje mukiriye yego ibere kujya uzavuga ngo umushinyaguzi uzaza kumusuhuza akwavuye kubana n'umushinyaguzi umuzi hari umuhungu wasita ejo bundi niwe warakoze inkuru ivuga ngo amasaha yapfuye aba muri Canada nawe azopfa ariko amakuru ivuga ngo amasaha yapfuye uri Canada azopfa ariko nabe n'akamasa napfuye yazibukwa nk'intwari niwe azibukwa nk'umuntu uzi kurya hambaga se cyangwa azibukwa kubera ko afite za minyonyi kubera za hambaga turashimira perezida w'abanyabyinshi muri Canada no Amerika kuko nta mpamvu n'ubundi yo kubana n'umushinyaguzi mu bantu ariko uzi kuvuga ngo wice umwana wawe nimuja kumunamira aze kuwa mbere kandi rero mwishe cyane n'indi miryango niyumvireho imiryango niyumvireho ibace ubundi reka nkubwire bwe nubona umuntu utacu muzamufatikanye muzotandukana nta mpamvu mubanira iki hoya bazaca umugana bakuru ngo iyo amazi atagushaka ngo nawe uzuyabwira ngo ndaki ngo ndanze ufite rero umuntu mutarimo gukolabora nawe acana na yeye nta mpamvu yo kwihambira umuntu mutagize gute mudahuje naho nguyu wahaze za hambaga zange amajipo yabaye nk'ay'induro ubwo wobitindaho ngo yavuze ngo kamasa yego azo ariko se ntanapfazo bapfiye abapfiriye ku isambu azabapfiriye ku butaka bwejejwe bw'abasekuru n'abasekuruza azobaguye hari iminyonyo uyu uzobuguye noneho muri takataka azobavuga ngo ico wibaza mu gupfa kwa kamasa afite mwihe nyungu mu gutsinda kwa gisi aho yazoba secrétaire wa twigwana kandi wavuze gutyo yageze muri Canada ari ubuhunzi yavuye muri Congo ari umwana mutoya baje mu Rwanda dutinda kugwa afumba dutinda kugwa aje muri Canada yakwirirwa n'umupatriote afite imbaraga nazamukaje muri leta ngayo nguko reka duhite n'ubundi tunyarukira n'ubundi twiadresse ku bantu ba Canada dukomeje n'ubundi kwiyamasa umuyapanya ariwe Beatrice Gisaro Beatrice mwongere mwumve Beatrice ngo karaza muri Canada muzo mutera amahuri yayandanuka kuko si umuyapanya nta kindi ibereho uretse nyine aho bari bizofata wenyine dore ko n'ubundi asana dushatswe sijya indisumu sijya basumuye nini ari isumu ejo yazi kwandikira hari indisumu yari minyandikira niba ngo ari honorable de tumbaze ariko narayidebulatize nayihaye ababyeyi bayo ndabwira ngo niyongera nzoyikorera umuntu uzo kubona iyo uzo kamugenda ngo ageze gutuka atakeza se nguramwe twa turi ba journaliste d'Itala Ngomanga nukuza gukubita mpaka tugukuye ku isi kimuzo dushobora turabyaragiriye simwe mufite ubuzima bwa umva turahagaze guma turi twigwaneho MRDP Amadou y'Umurenge Ingereza Salama Amadou y'Umurenge Ingereza Salama ukuri kuzuye abantu bari muri Canada twiyamye Beatrice Gisaro n'isumu yapanye mubyemere muzanga mwemeri begera ubwo ngo ni ya pudre nuko bajana ibanga abantu we ko ikintu uzanibaza nk'umuntu uzi kubona wayevuga yo kwibaza ngo mu gitondo ngo yabyutse bagiye kugutuka ku nani ntabayikozeho se abayikoze bafite ibindi bintu ngayo nguko ubu twatuvugana rero Joshua Entertainment ubu twatuvugana rero amakuru yizewe urugamba ruratangiye kandi mu Karingi ariko aduyi karakubitwa nabi cyane ibyo twari tubabwiye ubu nyine kera imbone zacu ziratubwiye tayari tukiri muri studio urugamba ruratangiye ariko ngo umwanzi ko baramukorera délégation position ko baramukorera le ayo ni makuru yizewe kuvuga ngo urugamba ruzutse rutabera mu Karingi ubwo bamaze kwirikwa na Aduyi wari kuri Karongejo bakagira na Nyagasani ikaba yafashije
bakasubiranamo hariya kuri point zero hari muri base yabo nyine bari mu Karingi bakwinurwa gusa ngayo nguko turakomeza tuyabakurikirana 5 kuri 5 ariko ubu nyine urugamba ruratangiye mu Karingi ariko ngo umwanzi ko baramukorera buziya andi makuru turakomeza tuyabakurikirana 5 kuri 5 tubasaba gukora subscribe share na comment kuri Mwinda TV ndetse na Joshua Entertainment aho niyo muzoza mukurikirana ibiganiro byacu 5 kuri 5 tuyibutse ko ari kubanga bw'izuma ni Joshua ndetse naje ari kuri microphone ni Rugeza TV na Mwinda TV Amadou Bimurenge Internet Sarab